Ҫулталӑк каялла Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов летчик хӑйӗн ячӗпе хисепленсе тӑракан Шупашкарти ҫирӗм иккӗмӗш шкула Ми-сакӑр вертолет парнелерӗ. Халӗ вӗренӳ учрежденийӗнче генерал-лейтенанта халалланӑ музей комплексӗн виҫҫӗмӗш пайӗ уҫӑлчӗ. Ӑна пахалама республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа ирттермелли куна та ахальтен палӑртман. Нарӑс уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Совет ҫарӗсене Афганистанран кӑларнӑранпа 33 ҫул ҫитрӗ. Ку тапхӑр Николай Федорович пурнӑҫӗнче уйрӑм вырӑн йышӑннӑ. Николай Гаврилова халалланӑ музея позывной маэстро ят панӑ. Пирӗн мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн ҫыхӑнӑва тухнӑ чухнехи ячӗ шӑп та ҫавӑн пек пулнӑ. Биографийӗнче вӑрҫӑ ҫулӗсем те ҫырӑнса юлнӑ. Афганистанра хирӗҫтӑру пынӑ вӑхӑтра 3000 ытла хутчен вӗҫеве тухнӑ вӑл. Чылай хушӑ ун чухнехи ӗҫ-пуҫа вӑрттӑнлӑхра усранӑ. Музея кӗрсенех куҫ тӗлне тусен хашакӗнче пулса иртнӗ ҫапӑҫу тухса тӑрать. Унта вӑтӑра яхӑн вертолет хутшӑннӑ. Пирӗн ҫарсене тӑшмансем тапӑнса сывлӑш транспортне персе антарнӑ, экипажран чылайӑшӗ чӗрӗ те юлайман. Ҫарти тусӗсем Николай Гаврилов ун чухне хӑйсене ҫӑлнине хумханса каласа кӑтартрӗҫ. Вӑрҫӑ вутне кӗнӗ вӑхӑтсенче кун пек лару-тӑрӑва пирӗн ентеш пӗрре мар лекнӗ. Юлташӗсене вилӗм аллинчен туртса илни те чылай пулнӑ. Николай Гаврилов ячӗпе Шупашкарти 22-мӗш тата тӑван ялӗнчи, Канаш районӗнчи Янкӑлчри шкул хисепленсе тӑрать. Ҫуралнӑ тӑрӑхӗнчи музей 2006 ҫулта уҫӑлнӑ. Унӑн ӗҫне йӗркелесе пыма Николай Федорович шкула ҫӳренӗ чухне хими вӗрентнӗ Калиса Ивановӑна шаннӑ. Шкулта пулнӑ юбилей 125 ҫул пирӗн шкула. Вот ҫавна май ӗнтӗ Николай Федорович илсе пире парнелерӗ вертолет Ми-8Т текеннине. Вот хӑй вӑл ун чухне ҫавӑнпа Афганистана вӗҫнӗ пулнӑ. Вот ҫав вертолета илсе лартнӑ март уйӑхӗнче 2006 ҫулта. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн вертолетне вырнаҫтарса лартнӑ. Шкул картинче ларать вӑл. Хӑнасем киле пуҫларӗҫ. Унтан ҫамрӑк мӑшӑрсем вертолет умне букетсем хура пуҫларӗҫ. Ҫынсем килеҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ, сирӗн вертолет пур, а сирӗн музей пур-и? А пирӗн музей ҫуккӑ. Вара учительсен коллективӗпе пуҫтарса Николай Федоровичпа калаҫса шутларӑмӑр, давайте мӗн тетпӗр, тӑватпӑр тетпӗр музей. Вунулттӑмӗш ҫул ӗҫлекен паха экспонатсен управӑшӗнче курса тӗлӗнмелли сахал мар. Малашне икӗ музей килӗштерсе ӗҫлессе шанса Янкӑлчсем Шупашкарти комплекспа паллашма килнӗ. Тӗп хулари 22-мӗш шкулта пурне те хапӑл. Кӑсӑкланакансене Николай Гавриловӑн пурнӑҫ ҫулӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ, паттӑрлӑхӗ пирки каласа пама та хатӗр. Вӑл пирӗншӗн тӗслӗх тесе калама каласан тӗрӗс пулать. Пирӗн шкул ачисем ялан ӑна кӗтсе, кӑмӑллӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Пирӗн шкулти уроксене, уҫӑ уроксене, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма тӑрӑшать Николай Федорович Гаврилов. Пирӗн халӗ шкулта вертолет вырнаҫтартӑмӑр. Виҫҫӗмӗш хутра ҫав мухтавӑн залӗ пирӗн пысӑк уяв. Ун ячӗпе музей уҫнӑ. Раҫҫей Геройӗ ята Николай Гаврилова 2002 ҫулта яваплӑ задание чыслӑн, паттӑррӑн пурнӑҫланӑшӑн панӑ. Вӗҫевпе вара Ҫурҫӗр, Кӑнтӑр полюсне те ҫитнӗ вӑл. Эльбрусӑн чи ҫӳллӗ вырӑнне анса ларнӑ. Музейри материалсен пуххи пуянлансах пырӗ. Хальлӗхе унта пирӗн ентешӗн харпӑр хӑй япалисем, сӑн ӳкерчӗкӗсем упранаҫҫӗ. Пӗрле ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ юлташӗсем музей уҫӑлнӑ кун та парнесемпе ҫитнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.